nina bendlovu yakodelwa sabayihlabe ngenjongolo bayibangela amanxeba kuluphala songobe sewamakhanda inkomo yanganeni iyothengana nayiphi nayo nenekazi iyothengana nombangambi ovume emashobeni sombangi yakandaba usombangi yakasozatshelwa ndaba uyatshelwa indaba ugijimela ehawini nina besilo ngiyanibingelela ngethemba nonke nisaphila nibingelelwa ngukholo ngingwakwakhumalo kwikholo khumalo TV ngethemba bonke abezulu eliphezulu basaphila naso-ke imbewu bakwethu imbewu-ke lena yesithelo-ke esitholakala-ke olwandle kuthiwa-ke yintindili ibizwa-ke ngokuthi-ke yintindili-ke le mbewu noma-ke isibhini imbewu-ke esitholakala-ke olwandle ikakhulukazi-ke ulwandle-ke lwasedalagubha lena-ke koMozambique imbewu-ke lena iqinile impela iqinise-ke okwetshe ungaze ufunge uthi yitshe kanti cha lutho akulona itshe imbewu-ke yesithelo-ke esitholakala-ke olwandle-ke abantu-ke bayibiza ukuthi-ke yintindili nenabeqhawe iyavikela le mbewu icacisa amaphupho le mbewu-ke iyangena nasegobongweni leyinhlanhla le mbewu bakwethu-ke uma umuntu-ke ezothatha-ke uhambo olude uye-ke ayifake-ke emotweni yakhe-ke ashayele-ke ikhona-ke ngaphakathi ninabeqhawe ninabembube noma-ke uma ngabe-ke funa-ke ukucacelwa-ke ngamaphupho kuye-ke uye-ke ayifake-ke emqamelweni-ke ngaphansi-ke komqamelo ukuze-ke amaphupho akhe-ke acace ninabeqhawe iyangena-ke nasegobongweni leyinhlanhla iyangena-ke nasebulawini-ke ubulawu-ke obumhlophe ubulawu-ke beyinhlanhla ninabeqhawe-ke iyafakwa lapha okhambeni umuntu-ke uma ephehla-ke ukhamba-ke aphehle-ke ikhona ngaphakathi-ke okhambeni-ke ayigaywa bakwethu ifakwa nje injalo-ke okhambeni-ke uphehle-ke ukhamba-ke ikhona-ke ngaphakathi ijulile le mbewu-ke iyakhulunyiswa-ke njengoba sazi vele ukuthi vele ubulawu buyakhulunyiswa nayo-ke le mbewu-ke iyakhulunyiswa-ke uma ngabe-ke uzothatha-ke uhambo uzongena nawe emotweni uyayikhulumisa le mbewu uyitshele-ke ukuthi-ke sesiyahamba-ke manje ngicela-ke ukuthi-ke ungivikele ninabesilo nangenkathi-ke uphehla-ke ukhamba-ke uyayitshela-ke le mbewu uyayicela-ke le mbewu-ke uyitshele-ke uyicele-ke ukuba-ke ucela-ke ukuthi-ke ivule-ke miphi-ke iminyango mhlambe kwezamabhizinisi noma-ke uyicele-ke ukuba-ke ilethe ziphi iy'nhlanhla-ke empilweni yakho iyadayiswa le mbewu idayiswa-ke emakhemisi-ke athengisa-ke iy'nto-ke zesintu uma ngabe-ke umuntu-ke seyithengile kusuke sekufana-ke nokuthi-ke le mbewu lena isiyingxenye-ke yempilo yakhe ninabeqhawe uma-ke usuqedile-ke ukuyisebenzisa mhlawumbe-ke ubukade-ke uyisebenzisa-ke ekuphalazeni uyayikhipha-ke futhi uyobuye-ke uyisebenzise-ke ngokuzayo uyayikhipha-ke lapho-ke okuhambeni uphinde-ke uyisebenzise futhi ngokuzayo mhlawumbe-ke ekuvikeleni mhlawumbe-ke ucaciseni-ke amaphupho mithathu-ke imisebenzi yayo-ke ngiyaziyo-ke mina ukucacisa amaphupho ukuvikela kanye-ke nokuletha-ke iy'nhlanhla nokungena-ke egobongweni ley'nhlanhla-ke empilweni-ke yomuntu-ke ilethe-ke iy'nhlanhla-ke empilweni-ke yomuntu ninabeqhawe iy'ncazelo-ke zentindili-ke zimbili khona-ke intindili yona-ke lena eyimbewu ebekade ngiyichaza njengamanje bese kuba khona-ke intindili-ke intandane uma kuthiwa-ke umuntu-ke useyintindili kusho ukuthi-ke kusuke kusho ukuthi akasenabani useshonelwe-ke unina washonelwa nanguyise mhlawumbe washonelwa nangabafowabo-ke imbala loyo muntu-ke kuthiwa-ke uyintindili-ke ngesizulu uzwe kuthiwa-ke iy'ngane zakwasibanibani-ke ziyintindili kusho ukuthi zisuke sezingasenabani sekushone-ke wonke-ke umuntu ekhaya noma ngithi cishe-ke wonke-ke umuntu-ke ekhaya ninabeqhawe uma kuthiwa-ke intandane enhle iwumakhothwa unina kusho ukuthi-ke isimo sisuke sisengcono kakhulu-ke kuleyo ntandane-ke isuke ingakabi-ke intindili ngoba kusuke kusekhona-ke unina ninabeqhawe ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nina bezulu eliphezulu-ke intindili-ke lena-ke imbewu akulona-ke itshe yebo iqinile-ke le mbewu iqiniseke okwetshe ninabeqhawe ninabembube kodwa kulona-ke itshe imbewu-ke lena-ke yesithelo-ke
esitholakala ke lena ke olwandle eDalagubha eMozambique. Ngiyabonga nina beqhawe, niphile nina bezulu eliphezulu.